Awle. Oh, ka ṭong hre thei em? Awle, tho ṭha maw? Tho ṭha. Oh, hre thei, hre thei. I dam ṭha em, hotupa? Kan dam, Pathian zaangfahnak kan dam. A lawmawm. Thlirtute zavai in chibai ule, vawiin ah hian in Falam khawpui Chin Brotherhood leh a thawhpuite'n an la fel thei a. Chumi chungchangah chuan official takin report hrang hrang zawhna ka nei dawn a, chuanin tuna zawh tur hi CNO CNDF spokesperson a hruaitu pa ber a nia, chuanin secretary one kha a chelh bawkin ka hria. Chuan Salai Timmy tiin an ko mai ṭhin tih kha thlirtute hnenah khan ka rawn sawi duh a. Chuan Duhlian ṭawng hi tlem a harsat deuh avangin Falamin min chhansak dawn a, a remte nih chuan a karah kan rawn translate Duhlian ṭawngin keimah pawhin sawifiahna ka rawn neipui dawn a ni. Awle, a hmasa in hotupa, Falam khawpui in lo la fel thei tih te kha kan lo hria, kan lawmpui hle mai che a. Chumi chungchang nen in indo boruak vel kha maw, khami nangmahni boruak vel in han kalpui dan, Falam khawchhung boruak te, mipui sipai leh khami sual sipai te nena in boruak chungchang kha report mi han hrilh hmasa thei ngem? Awle, tampi lungawinak ka nei hmasa bik ah tu vekin interview ka ti pei cu ti in tuahtu Zofa Journal pa tampi lungawinak ka nei timi kha hmasa si sehla. Mi tu sim zo vekin kei cu CNO AGS 1 ka si, ka hmin cu Salai Timmy in ti. Cun kanmah Chin Brotherhood Defense Committee ah Secretary ṭuan rero lai ka si timi kha hmasa bik ah introduce ka duh i, cun Falam kan laknak chungchang ah cu vun rel sehla cu Falam hi 2024 March hrawng ihsin kan rak thok i, preparation kan rak tuah thok i, cutin November 9 ah khan, 2024 November 9 ah khan Mindat thawn Chin Brotherhood CB operation tin Mindat le Falam kan thok a si. Kan thok i cutin Pathian zaangfahnak in November thla sungah kan Falam i ummi police station kha kan la fel, kan lak fel i minung 50 a si, minung 60 kan lak, kan kut sungah an surrender i tin hriamhrei tampi thawn khatin kha kan lak thei a si. Cumi hnu ihsin khatin December hrawngah khan anmah SAC ka ti pei tu sual sipai lam nih khan reinforcement an rak thlak sal, Sitku an rak thlak i minung 100 lai khan rak thlak. Khami kha kanmah Falam i khimi tlawng pakhat ka ti pei ti, khami a ṭha ka hni timi tlawng pakhat khan rak thlak i minung 100 lai khan rak si. Cumi tla kha nasa zet in kan kap awk i Pathian zaangfahnak in December sungah an zaten kan man, an zaten kan kut sungah thleng. A luat felmi hi minung panga paruk hlei lo an si lo ding. Kha hrawng lawng an luat i Pathian zaangfahnak in khami reinforcement an thlakmi tla kha kan lak sal thei. Cun January 2025 ah kha reinforcement voikhat an rak thlak sal, minung 50 hrawng. Cun March thla sungah, 2025 March ah kha reinforcement Tanma Khunkhun tang i ummi reinforcement rak thlak sal i minung 100 hrawng an rak thlak. Cun Falam khalai a hni chau shit i a um ciami thawn si le cu an zate kom ihsin 300 le 400 kan lak thazaang kha nasa zet in kan do i Pathian i thluasuahnak thawn ihsin April ni 7, 2025 ah kha Falam khuapi kha kan la fel. Cule ni 8 ni 9 ni mission i khimi clearing pawl kan tuah i ni mission i mine te pawl siah phunphun kan tuah cun a tlanmi an um i a tlanmi hi minung 100 le ti hrawng an si ding. I khami ah tla kha, tu tla kha mizan lam tiang tla kha kan dawi i kan kut sungah tampi an rak thleng sal. Tu ah hi minung 50 vel hrawng lawng khi an luat i an tlan rero lai, khami tla kha a cang thei bik ihsin kan dawi rero lai cu a si. I Pathian zaangfahnak in Falam cu April ni 7, ni 8, ni 9 ah kha zaten kan lak fel i kan kut sungah a thleng fel a si. Awle, a lawmawm hle mai. Tuna kan hotupa in a rawn sawi kha chu, tun Falam operation hi nikum 2024 November ni 9 aṭang khanin an lo ṭan a, chuan tun April ni 7 ah khanin an la fel, zing lamah khanin, chuan April ni 9 ah khanin statement khan rawn chhuah ta a. Chuanin tunah hianin sipai tlanchhia te pawh mi 50, 100 ṭha vel kha an la um zui zel a, tlanchhia te pawh an awm ve a, chuanin anmahni te pawhin an man te pawh a awm a, chuan ralthuam tam tak te pawh mahni pawhin an laksak a, hlawhtlinna tam tak an chang a ni tih kha ka rawn sawi fiahna ni se. Chuan hotupa, Falam khawpui indona ah khanin sual sipai lam nungdama in man zat leh chuan thi hi engzat vel nge awm ve ang tihna lai zawna kha min han hrilh thei ngem aw? Aw, si, kan kap hlan ah hi reinforcement vekhat an rak thlak i kan kap zik te hrawng ah minung 40 sin 50 kan lak hrawng an thlak. Cumi thawn sile cu khalai 268 hi minung 200 kiangkap an um cia. I cumi hnu sin reinforcement pawl rami hi 200 le 300 kan lak hrawng khi reinforcement an thlak sal. Kan tuat sile cu 300 ihsin 400, 500 kal hrawng khi anmah i kan domi a si ka ti pei cu ti. Himi kan tuat sile cu tuni ah hi kan kai rero mi pawl thawn minung 300 kiangkap hi kan kut sungah Pathian nih tu in pek tin kan chim thei ko. Tu tla kan dawi rero lai. Cun mi 300, 200, 300 hrawng hi anmah khimi sual sipai lawng si loin anmah family pawl nauhak tla an tel, family tla an tel, cumi kan kut sungah tu ah kan enkawl rero lai a si. Tunah hianin sual sipai an nupui fanau te pawh khan lo nei ve a, chungte nen chuanin tunah mipui sipai lam Chin Brotherhood lamin an man a, an enkawl mek a, ṭha takin an enkawl mek a, chuan nungdamin khami camp ah khanin sual sipai camp ah mi 200 ṭha vel kha an awm sa a, chuan khang tiang mi 200 ṭha kha, chuan tunah hian mi 200 bawr vel nungdamin sual sipai te pawh kha an man a ni tih thu kha min rawn hrilh a. Chuan nangmahni mipui sipai lamah hianin tun ṭum operation ah team engzat vel nge tel thei a, chuan chung team te chu an team hming te sawi te a rem em tihna lai te, chuan mipui sipai lamah hianin nunna engzat nge he Falam lakna ah hian nunna engzat nge an pek tihna lai zawnah te kha sawi chhuah te rem chuanin mipui sipai inpumpekna te pawh hi mipui te pawh hian han hre chho ve se a ṭha in ka hria. Ok, ci, himi Falam CB operation ah hi alliance tampi nih thawn kan do tlang i, khami alliance pawl cu ka vun sim ding i, 96 Soldiers PDF an tel, cun Anti-Fascist Internationalist Front an ti, ALF an ti, khami an tel. Cun Burma National Revolutionary Army, BNRA, minthang zetmi bu naka kan timi pawl kha, cumi pawl tla an tel. The Burmese Revolutionary Technical Front, BRTF, Yanapoi an ti khami pawl tla an tel. Cun Generation Z Army, GZ Army timi a ngia lam ihsin timi pawl tla an tel. Cule Giant Revolution Force, GRF, tla an tel. Cule Harmonious Northern Brothers an ti, HNB, khami pawl tla an tel. Cun Kale Revolution Force, KRF, Kujali te pawl an ni tla an tel. Cun Kale Urban Guerrilla an ti, Kale UG, New sung i, Kale khuasung i cangvaitu pawl khami tla an tel. Cun Minchian Black Tiger, MBT timi pawl tla an tel. National Liberation Army, NLA, Tamu lam i ummi pawl tla kha an tel. Cule Revolution Ambulance Wolf an ti, Raw Medical Team, annih kha cu raldo lam si loin injury pawl siseh, hliam a tuartu pawl, khami pawl bawmtu dingah khami pawl tla an tel. Cule Sagaing Federal Troops an ti, SFT, Sagaing Federal Tappawngsu an ti, Sagaing i ummi hriamhrei kai tampi kom awk in khami tla an rak tel. Cun Yaw Defense Force, YDF timi, Yaw Data ihsin YDF pawl tla an tel. Cule Zo Army, ZA an ti, khami tla tu i Tamu lam ummi Zo Army pawl tla an tel. Cule Kale Khayai Pa Ka Pha, Kale Khayai Pa Ka Pha pawl le anmai drone team pawl tla kha ina Falam dothlennak, Falam laknak an tel i, team hi 20 lai kan si, kan tam nasa. Cumi thawn kan cule kanmah Chin Brotherhood ihsin kan zaten Mindat, CDF Mindat, CDF Kanpetlet, cule PDF Zoland, ZFU PDF Zoland, MTC MDF, cun kanmah CNO, CNDF tin kha lungrual ten kan do tlang. Cun kanmah mipi sipai lam, mipi ralkap lam tla tamzet nunnak kan liam ko, cule tamzet khawn a lak tla kha um i, khami pawl ah tla detail deuh in cu kanmah nih khimi statement kan rak suah leh ding i ti. Nan tu fang ah cu tamzet nunnak kan liam, tamzet kan khawng awk si timi te lawng rak sim thei si, ka lungawi. Awle, tuna a rawn sawi ah khanin team hming kha a rawn sawi chhuak deuh vek a, mi 20 ṭha vel kha an ning ka hria a, team tun Falam khawpui lakna ah hianin Kali Kabaw Chin State ah hnam hrang hrang te pawh an tel a ni, Kawl ho te pawh ni se tih kha ka rawn zep duh a, chuan mipui sipai thi leh hliam an tam hle mai a, chuanin CNO, CNDF lamin Falam lamah hian tutu nge mipui sipai nunna chan te official takin thuchhuah an rawn nei leh dawn a ni tihna lai zawn kha kan hotupa in a min rawn chah kha a nia. Falam indona khanin in leh lo biakinn te a chhia ni te khan kan lo hria, keini pawhin engzat tak nge a chhia ang tih chu tumahin kan hre lo a, amaherawhchu heti lam mipui te pawhin an hriat ve duh ka ring a, heti lam Falam mipui tam tak tualchhung nu leh pa te pawhin chung tiangah chuanin Falam khawpui in engzat vel nge ni a, in engzat vel nge chhia tih te, engtin nge hmalakna in nei chhunzawm dawn, CNO, CNDF lam ten engtin nge mipui ah chah duh emaw hnem duhna ang te in nei duh ka ring a, chumi chungchangah chuanin zawhfiahna ka rawn nei ni se. Si, Falam hi khimi inn 2200 hrawng khi ramṭhat lai ihsin inn 2200 hrawng kan um. Cun mipi population hi 10000 ihsin 10000 lan ka ti pei cu ti, khami vel kan um i, cun tun ah hi Falam kan laknak ah hi jet fighter le Y-12 pawl ka ti pei cu, khami pawl ihsin nasa zet in an rak kap i vei 1000 lan ka ti pei cumi in kap. Asinain cumi in kap mi ah a siat a um maw te, inn pawl a siat mi tampi um ko, inn a kang mi tla um ko. Cu Y-12 an thlaknak ruangah cun vibration ka ti pei cu ti, an thlaknak vibration ruangah tampi kang mi um ko. Asinain kan zatek ah vun ruat sehla inn 2200 hrawng um mi ah inn 200 tluk hman a siat lo tiin kan sim thei. Tikah cu 10% hman a siat lo tiin kan ruat thei ko. Nan a siat mi um maw te cu siat mi um ko. I cumi parah kanmah CNO, CNDF siseh, cun kan Falam misa, ramsung ramleng ummi kan zaten ṭangrual ihsin Falampi dinsalnak dingah kan tuah ṭul, tuah tla kan tuah ding. Tu ni mission li kan tuah hnu sin tla cu Falampi hinak ihsin a um ciami hlanlai a um ciami hnakin ṭha sawn le mak sawn kha Pathian nih tla in pek ding i, kan tuah tlang ding, fund tla tampi kan hawl ding i, Falampi dinsalnak ah fundraising tla tampi kan tuah ding i, cumi tla mipi pawl nan peknak kut kha khimi hinak ihsin in pek sinsin dingah tla kan lo forh duh bet, ka lungawi. Aw. Tunah khan kan hotupa khanin Falam khawpui hi rambuai hma aṭangin in 2000 bawr vel an awm chho a. Tun indona ah hianin 10% ṭha bak hi a chhe lo a. Tuna a chhia te pawh ni se, CNO, CNDF leh heti lam mite nen ṭangrualin Theihtawp kan chhuah chhunzawm dawn a, hei ai ṭha in pianleh ṭhuṭhawng hi tundinna ah a hma aia ṭha ai nasa ding thei turin theihtawp kan chhuah tlang dawn a ni ti kha mipui hnen aṭangin hnemna leh fuihna a rawn neihna a ni a. Chuanin tuna kan hotupa in a sawi kha tam tak fiahna lai te pawh kan nei anga, chuanin eng emaw ah hriat belh duh nei chuan comment na lamah te pawh khan kan han inzawt thei chhunzawm tura ngai ta ila. Chuan tun Falam khawpui in han lak zawh tak si ah chuanin tuna mipui te hi rawn hawng thut ta ang ni se, a him tawkin in hria em? Falam khawpui enge tuna dinhmun a boruak, a ṭha in a veng tawkin in hria em tih kha mipui te hnenah sawi kha mi chungchanga sawi duh te i nei em? Si, mitu kan ti vekin Falam hi ZDC in nasa zetin kap tikah in siatsuahmi tla tampi a um. Cun lamzin tivek pawl tla siseh, cun khalai ni chausit kiangkap pawl, cun dangdang pawl tla siseh, sual sipai pawl hi mine, land mine tivek pawl tampi an retmi kha um lai tikah himi pawl hi kan clearing kan tuah ṭul hmasa. I thianfainak nasa zetin kan tuah ding i, cun inn siat pawl siseh, biakinn siat pawl, a phunphun pawl tla kha thianfainak kan tuah hnuah cun tu ah cu mipi tla siseh kan lut siang hrih lo. Ziangahtile cu mitu tivekin thianfainak kan tuah ta ding, cule mipi hrangah khimi dangerous ka ti pei cu ti, mipi hrangah khimi bum tivek pawl a phunphun in a um theimi pawl hmuahhmuah kha thianfainak kan tuah hnu lawngah mipi a um thei zo, mipi kan lut thei zo timi ni a kim tikah kanmah CNO, CNDF le Chin Brotherhood nih officially in declaring kan tuah sal ding i, cumi ah cun mipi pawl ṭha tein kan lut ding i cun kanmah CNO, CNDF in tla tu kha cu sual sipai an um nawn lo i mipi hnenah uknak kha kan pek sal ding i cu mipi uknak ṭha tein felfai tein a feh theinak dingah himi Falam kan ting hlan ihsin tla simanchet pawl kan nei cia i kanmi pawl thawn kan fehpi ding a si. Curuangah tu fang ah cu mipi lut ding kha remcang hrih lo. Asinain mipi lut thei dingmi a thianfainak kan tuah hnu i level pakhat a thleng hnu ah kha cu kanmah CNO, CNDF in kan page ah tla siseh, khi official in kan cinga leh ding, kan release leh ding. Awle, tunah khan kan hotupa khan in Falam ah hi chuanin tunah hianin tun dinhmun ah a la hawng thei lo va mipui te. A chhan chu sual sipai te an awm khanin hmun hrang hrang ah bomb te an kam nasa a, chung te pawh chu kan han ching fel anga bomb te an kam fel fai em, mipui tan a hlauhawm em tih te pawh en dikna a ram leilung kha kan nei dawn a. Chuan jet fighter rawn bomb avang khanin tualchhung in chhia leh kawng chhia te kha a tam a, khang tiang te pawh kha kan tih fel hnuah mipui te a hawng theih tawh chuan a hawng thei a ni tiin hriattirna kan rawn nei dawn a, tun hriah chuanin mipui tan a la den deuh a ni tihna lai kha min rawn hrilhfiahna a ni e. Awle, hotupa, tunah Falam khawpui in han la fel ta chu a ni a, chumi chungchangah chuanin engtin nge CC leh CB chungchangah in inkar policy boruakah hian tunah hianin engtin nge hmalamah ke in pen dawn? CDF Hualngoram te, CDF Zane te, CDF Ngawn te a rawn ding tak si ah chuanin engtin nge nei ngai hi in engtin nge kalpui in tum a, enge sei hi in nge kalpui in tum a, engtia nge hmathlir ang te in nei em? He thil chungchangah engtia hmalak nge in tum tihna lai zawna kha min han hrilh thei ngem? Awle, kan Laitlangpi huap ihsin cu CC le CB hlan ihsin CJDC timi kha rak um i, khami CJDC a ṭangrual tein kan zaten hmunkhat tein ummi kan si ko. Asinain ideology bang aw lonak ruangah maw phunphun ruangah CC CB ṭhen awknak cu a um. Asinain kannih CB nih cun tuni tiang lungrualnak kan duh ringring ko. Lungrualnak hi thurelnak a um si le tla active zetin tuni tiang kan fehpi dingmi kha a si. Cule kanmah Falam sungah, kanmah Falam peng sungah cu miphun hi tampi kan um lo, miphun phun 11, phun 12 hrawng lawng kan si. Cumi miphun phun 11, phun 12 kha lungrual tein feh ding kha kannih CNO CNDF in cu kan duh bikmi si. Tu Falam tla kan ting zo. Cumi hnu sin tla kan fehpi dingmi cu lungrual ten kan feh ding, kan zaten hmunkhat ah kan feh ding, Falam timi thinlung ah kan feh tlang ding. Cumi a si loin Falam timi a siatsuah tumtu toxic a simi hmuahhmuah cu a ṭul dan ihsin hmalaknak cu kan nei ko ding. Asinain kannih kan tummi kha cu hmalaknak kan nei kan timi ah hriamhrei le thazaang in hmalaknak si loin zaten totlang ih pacang zetin cabuai parah thu rel ih pacang zetin tuah tlang ding le lungrualnak kha kan hril bik dingmi a si. Falam lungrualnak ding, Falam kan Chinpi kan lungrualnak dingah hi kanmah Falam sung lungrual hmasa a ṭul. Kan Chinpi lungrualnak dingah Mindat, anmah Mindat peng sung hmuahhmuah lungrual hmunkhat te feh ta a ṭul. Laitlangpi Chin mipi lungrualnak dingah Matupi pawl zate lungrual ta a ṭul. Chin lungrualnak cu kan rel rero nain krawng ah khi fate tete, fate tete suak ciamco in divide and rule pungsan ihsin khami kha a theih lo. Curuangah Chinpi kan lungrual duh a si le kanmah Falam sungah hmasa kan lungrual ta a ṭul. Falam ah myone-su 11, 12 te lawng kan um. Chin ah an sim ṭheu ih myone-su 53 lai a um kan ti. Khami lu myone-su pawl kha khui ah si an ra tel cu pengtlang hmuahhmuah an rami si ko. Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, Mindat peng, khami peng ih a ummi pawl hmuahhmuah anmah peng sungah lungrualnak hmasa um seh. Cumi hnu ihsin Chin level ah tla a peng ihsin zaten kan lungrual ding. Atu cu Chin hinah parah kan lungrual ding ti kan au rero nain khi kanmah peng sungah lungrualnak um lo dingin a tuahtu siseh, a tuahtu siseh, a tuahmi tla siseh, kannih kan cohlang thei lo. Curuangah kanmah Falam sungah lungrualnak hmasa, miphun phun 11, phun 12 lungrualnak hmasa kan tuah ta ding ih, cumi hnu ihsin Chin level ah ta lungrualnak kan tuah ding timi kha kan fehpimi si. Lungawi. Tuna kan hotupa in a rawn sawi kha cu Falam Township chungah hianin hnam peng hrang hrang, chibil hrang hrang kan awm a, lungrualna hetia pawn lama au mai lo hian a chungah inlungrualna taktak nei ila. Chuan keimahni Falam ram a awm reng ang hian awm reng se kan duh a. Falam ramah te pawh ni se, Chin ramah te pawh Zofate, Chin mite kan tlem a. Chuvangin inlungrual hi a thu leh hla chauh a tui lovin a tak ngeiin chhung lamah hian kalpui thei ila tih kha a rawn sawifiahna ni se, kha rawn sawifiah nawnna ni se a ṭha ang e. Chuanin nangmahni tunah sipai tam tak in han kalpui ta a, in thawhpuite nen ve em, rallak chungchangah khanin sawite rem chuanin mipui ah khan thlalak leh video kha kan lo hmu ve vek sia, kan lo lawm em em bawk sia. Khami chungchangah khanin detail tak khan mi han hrilh thei ngem aw? Si, ralthuam hi Pathian zaangfahnak in tamzet in rak pek ih, 2024 November hrawngah kha police station kan lak ah kha ralthuam 100 zik lai kan lak zo. Cule cumi hnu ihsin tu Khalaya 268 kan lak ah kha howitzer timi 120 howitzer ti, 122 howitzer. Khami tal ihsin cun Kawl ṭong ihsin cu, Pawi ṭong ihsin cu လက်နက်ကြီး kan ti pei cu ti. လက်နက်ကြီး, hriamhrei tum pawl tamzet, 82 naupuin ti pawl tamzet, cule 60 mm, 40 mm ti vek pawl, 60 mm, 40 mm te pawl tamzet Pathian in pek. Cun detail in cu a tam nasa, kan ralkap pawl ṭha zet in hman theih dingah Pathian in pek. Cun sumpai paisa hi Kawlram tangka ihsin ting 5000 zikte, ting 4800 lai Pathian nih thlawsuah in pek ih kan kut ah a thleng. Cule tu ah mizan ah tla kha kan kai betmi minung 70 hrawng an um. Ih khami ah tla kha awm ang zetin 30, 40 Pathian in pek sal. Tu ah tla kan dawi rero lai. Ih kan kut ah a thleng fel si le cu 400, 500 lai tla si thei. Cumi hrawng Pathian in pek ti kha si phawt sehla lungawi. Awle, a lawmawm hle mai, malsawm in dawng a. Chuan, tunah Falam indona tel zawng zawng, sipai thi martar te zawng zawng hi hliam te nen hianin Chin Brotherhood hianin in buaipui, budget in buaipui vek nge ni a, CNO, CNDF hian budget in buaipui ber senso chungchangah hian tina lai zawnah khan mi han hrilh thei ngem aw? Si, tu khimi Falam kan budget hi a sang nasa. Sim, khimi a sang nasa himi MJ kan ti, Mission Jerusalem kan man cu Falam. Khami kan tuah tikah committee pakhat, ad hoc committee pakhat kan tuah i, cumi sin a ṭulmi hmuahhmuah siseh, tu CCRC kan nei, kanmah Falam i fan hawlnak ti CCRC, CCRFC kan nei. Cun Australia lam ihsin tla siseh, ti phunphun ihsin Chin TV, Chin Net maw, dangdang a phunphun ihsin kha ramsung ramleng ummi kanmah Falam CNO, CNDF supporter pawl hnen ihsin fan tu i kan ngahmi si. Cu lawng si loin tu i himi Falam dothlennak hrangah ka ti pei, cuti Falam tiknak hrangah i kanmah khuate um, kannih Falam khua tlangtluan, tlangtluan, tlangtluan tu khatak tlangtluan ihsin nasa zetin an rak thawh. Sia tam zet an thawh, 300 400 leng si kan thatmi hi himi sungah cun vok tam zet an rak thawh i, khatin zaten Falam mi hmuahhmuah lawng si loin kan Chin mi hmuah tampi in rak bawm, cun Kawl mi pawl tla tam zet in rak bawm. Simsala cu Falam ral kan do ah hi minung 1000 zik lai kan si cu. Thaupu an um, a dunglam hnaṭuan, a dunglam ihsin hnaṭuantu a um, sidan femi an um, zate kan ṭuan cu minung 1000 lai kan si. Cumi 1000 lai i ei in cu nikhat ah ei fang he dip 11 te kan suak ṭheu. Si, tam zet si, khami kha thla nga sung rori kan ruah i budget hman kha a tam zet. Cumi hmuahhmuah mipi nih Falam thinlung neitu mipi hmuahhmuah CNO, CNDF le Chin Brotherhood support tu pawl hmuahhmuah nih fan in pekmi si. Kanmah CB ihsin tla Chin Liberation Fund kan ti, CLF kan ti, cumi ihsin tla nasa zetin an rak hawl ve. Cun kanmah CNO, CNDF supporter pawl tla nasa zet kan hawl. Cun ramsung lawng si loin, ramleng lawng si loin ramsung rori in tla kha khatin kan thok i fan kan tuah tlangmi si timi te si ka lungawi. Awle, tuna kan hotupa in a rawn sawi kha chu, tunah hian Falam operation ah hianin mi sang chuang kan tel a, ral do te, chuanin bungrua lo phurtu te, khang tiang ang mamawh lo petu te zawng zawng nen mi kan sang an chuang a, ni khat ah buhfai bag 11 ṭha hi chamber ah hianin kan chhum ṭhin a, thla nga chuang operation kalpui a ni a, khaw hrang hrang, tlangdung hrang hrang aṭangin Chin Brotherhood thlawptu aṭang te, he ti lam hnam dang Kawl ho aṭang te, ram chhung ram pawn aṭang te, khawte aṭang te, ṭanpuina a rawn lut nasa hle mai a, hemi chungchangah hianin sial pawh hi sial 300 400 vel kan talh a ti a, chuanin khati khawp khanin ṭan kha an lo la ho a ni. Chuan ralthuam chungchangah khanin ralthuam hi hmasa nikum 2024 Christmas deuh thleng khan thla hnih November ni 9 khan operation an ṭan ta a, khami thla hnih inkarah khanin ralthuam 100 ṭha dawn kha sual sipai lak aṭang khan an la tawh a. Chuan tun ṭumah hian tam tak an la a, lak belh zel an nei a, chumi a vai nen chuanin ralthuam hi 500 te pawh tling mai thei a ni tih kha a rawn sawina a nia. Chuan sual sipai hnen aṭangin rallak nuai 4000, 5000, 5000 deuh ṭiap kha Burma pawisa maw khang tiang te pawh kha tun hnuah hianin theihmi rallak an nei a ni tih te pawh kha kan hotupa in a min rawn hrilhfiahna a ni e. Kan tunah engtin nge CB lam operation hmalam hunah kalpui in tum, Kali Kabaw lam te, Kehphei te in tum em, enge Chin State hi chingfel in tum nge tina lai zawna te kha. Chuanin Mizoramah Chief Minister Pu Lalduhoma kaihhruaina in Chin Brotherhood leh Chinland Council kha in lo inlungrual a, chuanin Chin National Council kha a ding tawh sia. Tun operation in kal leh tum mekah hianin CC leh CB hi indo chungchang ah hianin operation in nei tlang thei tawh ang em tihna lai zawn ah te pawh nangmahni CB lam aṭanga operation sei i in phuan tumna lai kha sawi te, a remna lai lai kha min han hrilh thei ang em? Si lungawi, CB le CC thu ah cun, CG ah ziangtin hna kan ṭuan ding tiang pawl kha cu, tu tiang rel mi a um in ka thei lo. Sinain, CNC, Chin National Council kha cu an tuah ti kha, cu thu kan thei i, khatlam ah cu khi ziang ka ti pei, peace kan duh si le cu, online men le, khi ziang ka ti, a mawinak men ihsin tuah si loin teke teke, ziang mi ka ti pei, remnak kan duh ngaingai a si le cu tuah thei ko. Asinain tu i, CNC, an tuahmi tla kan i chim ra lo cu kan welcome nasa, hinak ihsin ṭha deuhdeuh in lungrualnak ding kha hawl ding a si. Cule lungrualnak kan ti tikah, for show men si loin ti, hi teke ground ah lungrualnak a cang thei ding kha, kan duhmi si. Himi for show men ihsin, lungrual ding kan tuah ding, kan tuah ding ti tuah ngai cuang lo. Cule ground ah ṭhathnemmi a si lomi cu kan sigun tla, interest lo. Cumi hna cu khi ground ah, ground level tiang hmanh ah kha, effective a simi, peace talk le peace kha kan duhmi si. Timi kha si ko sehla, tu tiang cu CB le CC ral do tlang ding, khui ah kan do tlang ti vek pawl zianghman relmi um hrih lo. Asinain kanmah CB nih cun, kan duhmi cu ziangmi si ti le cu Falam lawng si lo. Kan Laitlang hmuahhmuah sak SAC kut sung ihsin kan luat theinak ding timi cu kan duh bikmi si. Cuvek thotho in kan duh vekin, kan tuah ding kan ti kawng ṭheh kan phaw. Implement kan tuah. Tu 2024 ah, Laitlang, thlanglam Laitlang hmuahhmuah ka ti pei cu ti thlanglam Laitlang hmuahhmuah. Mindat, Matupi, Kanpetlet, Mahabik pawl thawn kan ṭuan. Lamiau dingah free a si theinak dingah kan ṭuan. Kan ṭuan vekin a cang. Thotho vekin tu, khimi Laitlang saklam, nasa ten hna kan ṭuan tu tla. Falam kan ting, cuvek thotho a tang laimi, Tidim siseh, Tingning, nasa zetin, hmalaknak, kan nei tum. Cun, a cang thei si le, Chinram ah a tang laimi khua pawl ah tla siseh, a ṭul si le, Thantlang ah sa tla siseh, a ṭul si le, Hakha ah tla siseh, CB le CC ṭha ten thu kan rel ding i, do tlang thei tla si ko. Kanmah i kan tel theinak ding channel um si le cu tel kan duh ko. Timi kha sisehla. Cun kannih Chin Brotherhood nih kan fehpimi cu kan khua kan ram, kan border pawl a ummi khi, ziangmi pawl si ti le cu, Sagaing a um, Magway a um, Yaw Data a um, Yakhaing a um, India ram a um. Cumi pawl hmuahhmuah thawn, khimi lungrual zetmi, duhdawt a ten fehmi in hnen kan duh. Curuangah tu ah Falam siseh, tla siseh, Sagaing ram a ummi, hriamhrei kai pawl siseh, Magway a ummi hriamhrei kai pawl, Yaw Data, Yakhaing Data, Yakhaing lam i ummi hriamhrei kai pawl tla siseh, ṭangrual ihsin kan tuah tlangmi si. A ṭul si le, Pathian nih, chance in pek si le, Kalay Kabaw ah tla siseh, cun Sagaing Daing, Magway Daing, Yaw Data ah tla siseh, kan feh ko ding. A ṭul si le Naypyidaw tiang tla, chance kan nei a si le cu, a ṭul si le, a ṭul dan vekin Chin Brotherhood nih cu, kan rampi, kan Chin ram lawng si lo, kan Chin ram a leng hmanah, Sakasa sual sipai do dingah cu, kan ready ringring a si timi te kha ka sim duh ka lungawi. Tuna kan hotupa in a rawn sawi kha tlem rawn sawi fiah ve lawk ka rawn nei ang a. Tuna CC le CB boruak chungchangah hianin CNC kha chu a ding a kan hria. Amaherawhchu round a chhungah khanin keimahni ah khanin engmah kha awmzia kha awm lo a, chuanin ral kan do tlang ang tiang kha engmah rel kha a la awm chuang lo va. Pawn lama han inlungrual mai lovin lungrualna kan duh tak tak nih chuan chhung lamah nih hianin dan kawng hi a awm a. Chumi ah chuanin i keini chuan inlungrual hi kan duh reng a ni tih kha a rawn sawina a ni ta a. Chuan Thantlang le Halkha ah te kan tel thei nih chuan keini pawhin tel ve kan duh a. Chuan tun ṭuma Tidim operation chungchangah te pawh ni se, Tidim kha anni pawhin Chin Brotherhood tein an tum a operation ah khan. Chungtiangah chuanin Chin Brotherhood chuanin Zofate Chinland ram awm zawng zawng sual sipai camp awmna piang kha chu beih chhunzawm zel a, a theih chuanin Chin mite awmna chauh ni lo, heti lam Naypyidaw thlenga hun ṭha kan neih chuanin kan tel ve tum bawk a ni tihna lai kha min rawn chhanna a ni a, rawn sawi fiah ve chhawngna ni se. Falam operation in kal lai khanin CNF lam khami Vaurawng aṭang khanin fund te kha an lo zawnpui cheu niin kan hria a, an lo ṭanpui cheu em Falam operation CNF lam aṭang chuanin in awm pawlh vek ta a, tunah hianin Chin State chhungah hian in awm pawlh vek tho reng a. In sipai hliam te emaw, medical lamah te emaw, CC lam te hianin an puibawm ve cheu em? Fund ah te khanin an pui hial cheu niin kan lo hria, khami ah khanin enge a chhung lamah khanin puibawmna te kha an rawn nei thei em? Tihna lai zawnah khan mi an hrilhfiah thei ngem maw? Si. Himi thu rel dingah cu, himi zohman kan huatnak a um lo. Mi kha kan ta dingah sisela. Natein ummi cu Vaurawng ah tla fund Falam dinpinak tiin fund tla an hawl in ka thei. Khi an hawlnak parah kan thin a heng lo. A ṭhami a si, hitin kan hmu ko. Asinain kan kut cungah cu tuni tiang a thlengmi kan thei lo. Cule khatlam ah cu an hawl in sile tla, pakhat le pakhat sim ṭhan awknak, aw, hitin kan tuah ding, hitin kan tuah ding timi um sela. Ziangahtile cu Chin Brotherhood nih tla CLF kan nei, CLF fund hawlnak kan nei. Cumi pawl thawn ṭhaten, cu kanmah CNO, CNDF in tla CCRC ti vek kanmah fund hawlnak kan nei, channel kan nei. Cumi pawl thawn ṭhaten sim awk in, kom aw ten hawl hngai sela thil hi a ṭha in ka hmu. Kan thinlung sungah kan duhsaknak cu a ṭha nain kan tuah dan kha a ṭha lo sile cu a sia zawng in a cang theimi kha tampi um ruangah hnetah hna kan ṭuan sile, a ṭuan dan kha, channel kha hman sela kan thinlung put, kan duhsaknak a hman tla si thei men, asinain kan ṭuan dan kha hmailam ah lesson learn a si ko sela timi kha keimah ka hmu dan si. Cun khatlam ah ummi cu tu khimi CC lam thawn cu supportnak bang tiah kha cu zianghman a um lo in si ko, a um lo lo si ko. Cule asinain tu ah kan Hakha siseh, Falam siseh, Hakha kha Falam thawn nai bikmi si ruangah kha ka simmi si. Khi ziangtin kan ram kha, khi ziang ka ti pei, a ṭhisat ka ti pei cu ti, hmun khat te ummi kan si tikah, tu tabua lenlet ti vek kan lei, cuhmanah siku ti vek, a ra ti vek ah siseh, Hakha CDF upa pawl kan biak ko, kha himi ah kan feh ding, nan ki kan phiat ding, cimi cimi nai ah kan phiat ding, cek reportnak siseh, cun Hakha lam ihsin khimi sual sipai pawl Falam bawm dingin an ra pang sele, in khamsak ding ti vek pawl kha cu biak awknak kan nei. Kannih CNO, CNDF siseh, Chin Brotherhood siseh, CDF Hakha siseh, CDF Thantlang siseh, CDF Matupi, zo CDF siseh, huami kan nei lo. Ṭangrual ding kan duh. I ground ah ta siseh, ṭangrual ding kan duh. Cumi kha kan thinlung taktak a si timi te kha ka sim duh bet, ka lungawi. Awle, tuna kan hotupa in a rawn sawi kha cu tun khami Falam boruak chungchang ah khanin CNF lam khanin fund kha voikhat kha an han zawnsak a, amaherawhchu vawiin ni thleng khanin an hmu lo nge, anmahni ah khanin inbiakna an la hmuh loh thu a sawi a. Amaherawhchu tumah huatmi kan nei lo va, pawl hrang hrang te pawh ni se, keini chuan ṭanrual vek hi kan duh a, unau vek kan ni a, chuan Falam kan indo lai te khanin Halkha lam aṭang sual sipai te an rawn kal thei a, kan inhnim hnai si a, chumi chungchangah chuanin Halkha lama upa te, hruaitu te kan bia a, an rawn kal chuan min lo Kawng min lo dansak rawh u aw, min lo vensak rawh u, rawn kal theih lo turin min lo ambush sak rawh u, tiang ang zawng te, khang tiang lama inpuihbawmna ang chu information kan inhrilhin kan inpe ṭhin a ni, tihna lai zawn kha min rawn chhansakna a ni e. Awle, hotupa, a tawp ber nan nangmah ah enge sawi duh leh chah duh te i neih, hemi Falam operation chungchangah te, CB nen te, CNO, CNDF aṭang te pawh ni rawh se, khang tiangah khanin enge mipui ah chah duh leh sawi duh te tawp ber nan hun kan lo hawng a ni e. Si, tampi lungawlnak kan nei, kan sim cia vekin Zoland Channel nih hi vek thuruahpinak ding caan ṭha in peknak parah tampi lung, Zoland, Zofa Channel a zohtu hmuahhmuah tla siseh, Chin ram a duhdawttu, CNO, CNDF support tu, CB support tu siseh, kan zaten Falam kan lak theinak dingah thlacamnak sin siseh, sumpai in siseh, in bawmnak parah tampi sim cawk lo lungawinak kan nei timi kha siseh la. Cun mi Falam operation, CB operation ah alliance in bawmtu pawl hmuahhmuah siseh, cun kanmah Chin Brotherhood i upa pawl hmuahhmuah tla siseh, ramsung lamleng thlacamnak thawn phunphun ihsin bawmtu hmuahhmuah par tla siseh, lungawinak tampi kan nei. Cun in tansantu Falam lak theinak dingah nunnak rori in peksaktu kan ralkap pawl, kan sipai pawl parah tla siseh, kan lo salute a si. Cun hliam a tuartu pawl tam zet a um i, cumi pawl hmuahhmuah tla siseh, Pathian i damnak caan ah lo pek sinsin hram seh. Cun himi hliam a tuartu pawl tla siseh, follow up tampi kan tuah ṭul sal i, cun Falam tla kan ting zo, asinain ṭha tein kan control a ṭul, kan ralkap pawl i thisen thawn leimi Falam kha kanmah nih, mipi nih ṭha tein kan tundin sal a ṭul. Cumi kan tundin salnak dingah tla nasa zetin kan kut sumpai thawn siseh, phunphun ihsin ruahnak thawn advice lam in tla siseh, nasa zetin hnaṭuan ding tampi kan nei lai timi kha siseh la, Falam do kan ngah zo nain kan dawl hai ni hi a ṭheh hrih lo. Falam kan lak ruah kan dawl hai a ṭheh la, kan ruat bang kan dawl hai a ṭheh lo. Tu hi hnaṭuan ding hi a tam sinsin. Ziangtin si kan ram kanmah kupai self administration kan ti vek thotho cun kanmah tein ziangtin si kan tung ding aw sal ding, self determination kan ti kan au rero mi hi tu hi a caan a si. Cumi caan ah nasa zetin hna kan ṭuan ṭul, kan ram kan ke par ah, kan Falam ram ah kan Falam mi nih kan ke par ding ihsin ziangtin si ṭhansonak ding tla siseh, ziangtin si hna kan ṭuan ding timi a tikcu caan a si. Curuangah Falam khua peng i ummi pawl hmuahhmuah, hrin pawl hmuahhmuah tla siseh, lungrual tein kan feh caan a si. A pakpak in um ding caan a si lo. Lungrual tein kan feh si le, kan lungrualnak in ral kan nehnak kha a cangmi si. Curuangah a pakpak in feh i, kan ni, kan nu nei suh, kanmah nu nei suh ti vek si loin kan zate ziangtin si kan kom aw thei ding Falam ah. Cumi Falam hnu ah Chin ah ziangtin si kan kom aw thei ding timi thinlung thawn nasa zetin kan feh ṭul. Tu hi hnaṭuan caan a si. Laitlang, Lairam kan duhdawt, Chin kan duhdawt, Zoram kan duhdawt kan timi pawl hi tu hi kan duhdawtnak kha action ihsin kan langter dingmi caan a si. Curuangah kan zaten hna kan ṭuan tlang ding uh. Kan ram, kan khua, kan ram tundin salnak dingah kan hna kan ṭuan tlang pei uh. Kan sum kan suah tlang pei uh. Tha thar kan suah sal pei uh timi kha ka sim duhmi si. Kan Chin mipi, leilung pumpuluk kil li a ummi kan Chin mipi pawl hmuahhmuah Pathian nih thluasuah pek hram seh. Kan Chin rampi himdamnak ding le daihnak a thlengnak ding Pathian nih thluasuah pek hram seh, ka lungawi. Kan hotupa in a rawn sawi kha kan hre ṭheuh in a rinawm a, ram leh hnam kan hmangaih nih chuanin i thawk tlang ang u, i ke i pen tlang zel ang u, hemi Falam ah te pawh ni se, tumah in la hrang lovin, keimahni kan vaiin in lungrualin Chin ah Zoram tan, hemi Chin tan, Chinland tan thawk tlang ang u, ke i pen tlang zel ang u, tunah Falam kan han la zo hi revolution a tawpna a ni lo, ke pen tur hmabak tur tam tak kan nei, i ṭangrual ang u, i thawk ho ang u, tihna lai kha a rawn sawi duhna a ni a. A nih chuanin khati zawng kha ni se, pawimawh dangte a awm chuan jet fighter kha rawn thlawk thut ang tih hlauhawm a, nangni pawh in lo fimkhur zel te pawh a ṭha ngawt ang. Sele, okay, okay. Sele cu sun ṭha in kha. Ale sun ṭha ṭha, mang ṭha ṭha le. Hung hla ralkap, nehnak thantar in ngak mai nur. Harnak, harnak hung timtuar. Rilrawng ti ha le nunnak liam in kan ram sal sung in run suak. Zalennak kan co ngah hlan tiangin nehnak thantar thawn kan tlung ding, a cak Pathian in kan hmai in hruai. Na phang si kha, na phang si kha, lungsip hlah Chin ralkap. Kan ram le miphun hrang, ziangkim tansan in huaisen ralṭha in, inn lo nei lo bang, ram kan hlu me zalennak hrangah, nupa unau nei lo bang, kan vak tawi e ram ṭhing lakah. Nehnak thantar thawn kan tlung ding, a cak Pathian in kan hmai in hruai. Na phang si kha, na phang si kha, lungsip hlah Chin ralkap.